Ով Տէր, քեզի կը կանչեմ, շուտով հասիր ինծի։ Ականջ դիր իմ ձայնիս, երբ քեզի կը կանչեմ։ Թող իմ աղօթքս խունկի պէս սեպուի քու առջեւդ եւ իմ ձեռքերուս վեր բարձրացուիլը իրիկուան պատարագին պէս։ Ով Տէր, պահապան դիր իմ բերնիս ու իմ շրթունքներուս դուռը պահպանէ։ Մի թողուր, որ սիրտս չար բանի ետեւէ խոտորի, որպէսզի անօրէնութիւն գործող մարդոց հետ գէշ գործեր չընեմ ու անոնց համադամ կերակուրներէն չուտեմ։ Արդարը թող զիս խրատէ եւ զարնէ ողորմութեամբ, բայց անօրէնին իւղը թող չօծէ գլուխս։ Վասն զի անդադար անոնց չարութիւններուն դէմ պիտի աղօթեմ, երբ անոնց դատաւորները ապառաժներու մէջ ձգուին, այն ատեն իմ խօսքերս պիտի լսեն, վասն զի քաղցր են։ Ինչպէս հերկողը ու ճեղքողը կը ցրուէ երկրի վրայ, այնպէս անոնց ոսկորները գերեզմանին բերանը ցիրուցան եղան։ Սակայն, ով Տէր Եհովա, իմ աչքերս դէպի քեզ են։ Քեզի յուսացի, իմ հոգիս անպաշտպան մի ձգեր, ինծի համար լարուած որոգայթէն ու անօրէնութիւն գործողներուն վարմերէն զիս պահէ։ Ամբարիշտները իրենց ցանցերուն մէջ պիտի ընկնեն, մինչ միայն ես անվնաս պիտի անցնիմ։ Ով Տէր, չար մարդէն զիս փրկէ ու բռնաւոր մարդէն զիս պահէ, որոնք սրտերնուն մէջ չար բաներ կը մտածեն ու ամէն օր կռիւներու համար կը հաւաքուին։ Իրենց լեզուները օձի պէս սրեցին, իժի թոյն կայ անոնց շրթունքներուն տակ։ Ով Տէր, զիս ամբարիշտին ձեռքէն պահէ։ Ամէն։